Hello အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါကျယ်တို့ရဲ့ Grade10 English Class Channel လေးကနေပြန်လည်ကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်ရှင်ဒီ Channel လေးကနေ Grade 6 to Grade 10 English Textbook Course တွေ Basic to Advanced Grammatical Usage ပိုင်းတွေအခြား idiom နဲ့ vocabulary ပိုင်းတွေ pocket ပိုင်းတွေပေါ့နော်နောက်တစ်ခါ Mandarin and Model ပိုင်းဆိုင်ရာ story လေးတွေကို translate လုပ်ပြီးတော့အစရှိသဖြင့်English language ပိုင်းဆိုင်ရာ knowledge တွေကိုစပ်ပြတ် share လုပ်ပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်။ဒါကြောင့် English language ပိုင်းဆိုင်ရာ knowledge တွေကိုအမြဲမပြတ်ကြည့်ရှုလေ့လာကြတဲ့ဆိုရင်တော့ teacher ရဲ့ channel လေးကို like and subscribe လေးလုပ်ပေးဖို့တောင်းဆိုချင်ပါတယ်ရှင်။ Okay အဲ့ဆိုရင်ဒီနေ့ဒီ video file လေးကတော့ပေါ့နော် Grade 10 English Textbook က Unit 2 Unit 2 လေးကိုရှင်းပြထားပါတယ်။အရင် video နှစ်ခုမှာတော့Grade 10စနစ်ဟောင်းရဲ့ Unit 2 Paragraph 1 to Paragraph 2ကို detail Paragraph 3 to Paragraph 4ကို detail လေးတွေရှင်းထားပြီးပါပြီ။အဲဆိုရင်ဒီနေ့အတွက်ကတော့ bonus အနေနဲ့အရင် video file လေးတွေက Paragraph 1 to Paragraph 4ကိုဆယ်က Unit 2 too much knowledge Maketh ကို scanning and skimming လုပ်ရင်းနဲ့အကြမ်းပြင်းပြန်ပြီးတော့ထပ်ပြောပြပေးသွားမယ်။ဒါဆိုရင်ချေတို့ကဒီ too much knowledge Maketh ကိုကြည့်ကြရအောင် Okay အဲဆိုလို့ရှိရင် Unit 2 Grade 10 English Textbook က too much knowledge Maketh paragraph တွေကိုဖတ်တဲ့အခါမှာပဲဖြစ်ဖြစ် passage တွေကိုဖတ်တဲ့အခါမှာပဲဖြစ်ဖြစ်ကျတို့ကပထမအဦးဆုံးဘာလုပ်ရမလဲဆိုလို့ရှိရင်အရင်ဆုံး translate မလုပ်ဘဲနဲ့ scanning and skimming လုပ်ရမယ် scan လုပ်တယ် skim လုပ်တာဘာလဲ scanning and skimming ဒီ reading technique တစ်ခုပဲဖြစ်တယ်သူကို passage ကို scanning နဲ့ skimming လုပ်လိုက်ခြင်းအပြင်ဆမတို့ကorder to get a general review of the material and order to find specific facts of this passage ဒီ passage ရဲ့ general review တွေ specific facts တွေကိုကျတို့ကအလွယ်တကူရစေတယ်အဲဆိုကျတို့ကအရင်ဆုံး scanning and skimming လုပ်ကြည့်ရအောင်အဲဆိုရင်သူဒီ too much knowledge Maketh မှာ pre-reading text ဆိုပြီးတော့အရင်ပေးထားတယ်1 to 4 question လေးခုရှိမယ် What do you get if you read a lot of books? Where do people usually study to gain knowledge? What do you call a person who is stupid? Give a word which is the opposite in meaning to fool. Read that passage. Once upon a time, there were 4 youths studying under the famous professor Disapama or Taxila. They all came of rich families from different lands. Once upon a time, there were 4 youths studying under the famous professor Disapama of Taxila. They all came of rich families from the different lands. Each followed his natural bent and specialized in different branches of study. One studied music and dancing, another studied medicine, another studied astrology, and the fourth philosophy. After studying for 3 years, they were considered proficient in their respective subjects, and the time came to say goodbye to their professor and return to their respective parents. As a parting gift, the professor gave them a cookie pot as well as some grain, in order that they would have something to cook and eat should their dry ration run out before they reach home. Then, as his final gift to his students, the professor gave them a piece of advice. Remember, he said to them, the 4 of you may be proficient, each in your own subject, but if you don't have the sense to act suitably to the time and circumstance of its situation, you may have to go hungry.
Not quite comprehending what the great teacher meant, they looked at one another, vaccinati, and after paying their respect to their professor, set forth on their journey home. After traveling for a number of days, their duration ran out and the pot and the grain given to them by the professor came in very useful indeed. How thoughtful our great teacher is! They fed and got down to the business of cooking themselves a meal. There was rice enough for all four of them, all right. But they will have to do something about the curry. So they drew lots for the different tasks to be carried out in order to get a decent meal. Thus, the method, music and dancing was to cook the rice. The miracle was to bind meat and fish. The astrologer was to gather vegetables and the philosopher was to get some gift. Which is clarifying better to cook the curry in, and that he set out to do his tasks. The miracle went to the nearest village and there in the bazaars. He found various fine old meat and fig. He looked around for some time and found that nothing suited him. His American knowledge now seemed to warn him which meat of it was indigestible, which non-nutritious, which and seasonable, which would cause weight disease, which would upset the stomach and with a bind. Then finally he left without buying any meat or fish. Okay, so the pig empty went to empty. Soအဲ့ဆိုရင်ကျတို့က scanning and skimming လုပ်လိုက်ခြင်းအပြင်ကိုရဲ့ဒီ basics ထဲမှာကိုပါရီသိတယ်လဲ general overview specific facts တွေကိုဒီအကြမ်းမြင့်ဖတ်လိုက်ခြင်းအပြင်လင်းလင်းမြင့်မြင့်အကြမ်းမြင့်ဖတ်လိုက်တဲ့ scanning and skimming လို့ခေါ်တဲ့လင်းလင်းမြင့်မြင့်အကြမ်းမြင့်ဖတ်လိုက်ခြင်းအပြင်ကျတို့ကဒီစာပိုက်တစ်ခုလုံးတို့ဘာသာပြန်ရမယ် translate လုပ်ရမယ် overview ကိုရတယ်အဲ့ဆိုကျတော့ဘာသာပြန်ကြည့်အောင် pre-reading task က1 to 4ကိုအရင်စပြောမယ် what to get မင်းပါရတယ်လေ if you read a lot of books စာအုပ်တွေအများကြီးဖတ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင် if you read a lot of books မင်းစာအုပ်တွေအများကြီးဖတ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်မင်းပါရတယ်လေ where do people usually study to gain knowledge ပညာဗဟုသုတတွေရရှိရန်လူတွေကများသောအားဖြင့်ပုံမှန်အားဖြင့်ဘယ်နေရာကိုဘယ်နေရာကနေလေ့လာသင်ကြသလဲ What you got a person who is stupid? What you got မင်းဘယ်လိုခေါ်တယ်လဲ a person who is stupid စင်စင်တုံတရားကင်မဲ့တဲ့သူဒါမှမဟုတ်ညံ့ပြင်းတဲ့သူကိုမင်းဘယ်လိုခေါ်တယ်လဲ Give a word with it the opposite meaning to fool Give a word စကားလုံးတစ်လုံးကိုပေးပါ What is the opposite meaning စင်စင်ဘက်အဓိပ္ပာယ်ရှိတယ် to fool အယူဆိုတဲ့စကားလုံးနဲ့စင်စင်ဘက်အဓိပ္ပာယ်ရှိတဲ့စကားလုံးတစ်လုံးကိုပေးပါတဲ့အဲ့ဆိုရင် read the passage ကိုပါတာပြန်မယ် once upon a time သူက vocabulary တွေကိုအောက်မှာပေးထားတယ်နောက်တစ်ခုက all question တွေမေးတတ်တာတွေကိုပေးထားပါတယ်ခြေကတော့ passage ကိုအဓိက translate လုပ်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ် once upon a time တစ်ချိန်တုန်းကတစ်ခါတုန်းက there were 4 youths လူငယ်၄ယောက်ရှိခဲ့တယ် studying ပညာသင်ကြားနေတဲ့လူငယ်၄ယောက်ရှိခဲ့တယ်ဘယ်မှာလဲဆိုရင် another famous professor disapama of Takdila တက္ကသီလာကကြော်ကြားတဲ့ပါမောက္ခဒီတာပါမောက္ခလားဆရာရဲ့လက်အောက်မှာပညာသင်ကြားနေတဲ့လူငယ်၄ယောက်ရှိခဲ့တယ်တဲ့ They all came of rich family from different clans they all သူတို့လူငယ်၄ယောက်စလုံး they all came of ဆင်းသက်လာတဲ့ rich familyကျွမ်းဝတဲ့မိသားစုတွေကနေဆင်းသက်လာတယ် from different clan မတူညီတဲ့တိုင်းပြည်တွေကဆိုတော့တိုင်းပြည်အသီးသီးကနေကျွမ်းဝတဲ့မိသားစုတွေကနေသူတို့အားလုံးဆင်းသက်လာခဲ့ကြတယ် Each follow his natural bent and specialize in different branches of study
One story music and dance, another story medicine, another story astrology, and the fourth philosophy. Each follow through the lila like sare, follows car like that in Yamaro, Pina Putra Petre, lila like sare. Here's literal band. The Bawa Pingo Wadanario lila like sare, and specialized attribute lila like sare in different bracket or story. Lila re, ala mu, que, adayakwe didio, attribute lila like sare. When story diaga, music and dance, akane, guitar. Another achariyoka story medicine, achariyoka sipinya. Another story astrology, the charioka nakabira pinya. And the fourth layamyakaro philosophy, datanika. Chojang sinjin recopinyao, follow correctaro, philosophy lila kechare. After studying for 3 years, Tony lila piranama, they were considered to droga. User ချင်းခံရတာဒီနေရာမှာသူတို့ဒီ object ကိုရှေ့မှာထုတ်ထားတဲ့အတွက် passive ပုံစံနဲ့ရေးထားတယ် they were considered proficient ကျွမ်းကျင်တတ်မြောက်ပြီလို့ user ချင်းခံထားရပြီ in their respective subject သူတို့ရဲ့သက်ဆိုင်ရာဘာသာရပ်အသီးသီးမှာတဲ့ and ပြီးတော့ the time အချိန်ရောက်လာပြီ came to say goodbye to their professor သူတို့ရဲ့ပါမောက္ခကြီးကိုဟလားနှုတ်ဆက်ဖို့အချိန်ရောက်လာပြီ and ပြီးတော့ The time came to say goodbye. The time came to return to their respective parents. The time came to မြုပ်ထားတာ and နဲ့ဆက်ထားတယ် The time came to return to their respective parents. သူတို့ရဲ့အသက်ဆိုင်ရာမိဘတွေစီကိုပြန်ရမယ့်အချိန်လည်းရောက်ပြီတဲ့အောက်မှာ pocket တွေပေးထားတယ် question တွေပေးထားတယ် As a party gift, the professor gave them a cookie pot as well as some grade in order that they would have something to cook and eat should their dry ration run out before they reach home. ဒီနေရာမှာကိုကသတိပြုရမှာဒီ as a party gift ခွဲခွာခြင်းလက်ဆောင်အဖြစ် the professor ပါမောက္ခ gave them သူတို့လေးယောက်ကိုပေးခဲ့တာ the fourth youth ကိုပေးခဲ့တာ give them သူတို့ကိုပေးခဲ့တယ် a cookie pot ချက်ပြုတ်တဲ့အိုးတစ်လုံးနဲ့ as well as some grade ဆန်အချို့in order that they will have something ဟာလားပြုတ်လို့ဖို့ရန် in order that in order to အလို့ငါစေရန် they would have something to cook and eat ချက်ပြုတ်ပြီးတော့စားတောက်ဖို့ရန်တစ်စုံတစ်ခုရှိရန်အလို့ငါ should ကဒီနေရာမှာ but အနေနဲ့သုံးတာမဟုတ်ဘူး if အနေနဲ့သုံးတာ should လည်းရင် their dry ration run out before they reach home သူတို့အိမ်ပြန်ပြီးတော့မရောက်ခင်မှာ before မတိုင်ခင် they reach home သူတို့အိမ်ပြန်မရောက်မီမှာ should their dry ration run out သူတို့ရဲ့ရိတ်ခါကြောက်တွေကုန်ဆုံးသွားမယ်ဆိုရင်ပြတ်တောက်သွားမယ်ဆိုရင် in order that they will have something to cook and eat တစ်စုံတစ်ခုကိုချက်ပြောက်စားတော့ရန်အလို့ငါပါမောက္ခကသူတို့ကို a cookie pot နဲ့ as well as sun cream ကိုပေးခဲ့တယ်။ဘာဖြစ်လဲ as a party gift ခွဲခွာခြင်းလက်ဆောင်အဖြစ်ပေးခဲ့ပါတယ်တဲ့။ Okay အဲ့ဆိုရင် then အဲ့နောက်မှာခုနကတော့က as party gift နောက်တစ်ခုက as his final gift to his student the professor gave them a piece of advice remember he said to them the four of you may be proficient each in your own subject but if you don't have the sense to accept the values to the time and circumstance of its duration you may have to go hungry then အဲ့ဒီနောက်မှာ at his final gift သူ့ရဲ့နောက်ဆုံးလက်ဆောင် to his student သူ့ရဲ့ကျောင်းသားတွေကိုပေးတာ the professor gave them ပမောက္ခသူတို့ပေးခဲ့တယ် a piece of advice အကြံဉာဏ်ချို့ကိုပေးခဲ့တယ် remember he said ပြောတဲ့စကားတွေမို့လို့ reported speech တွေကိုပေးထားတယ် remember he said to them သူတို့ကိုသူကပြောခဲ့တယ် remember သတိရပါ the four of you မင်းတို့၄ယောက်စလုံး may be proficient ကျွမ်းကျင်ကောင်းကျွမ်းကျင်နိုင်မယ် each in your own subject မင်းတို့ရဲ့သက်ဆိုင်ရာဘာသာရပ်အသီးသီးမှာကျွမ်းကျင်ကောင်းကျွမ်းကျင်မယ် but if you don't have the sense စင်ကြင်တုံတရားမရှိဘူးဆိုရင် to acceptably ဆောင်ရွက်ဖို့ရန်တင့်လျော်စွာဆောင်ရွက်ဖို့ရန်စင်ကြင်တုံတရားမရှိဘူးဆိုရင်တဲ့ to the time အချိန် circumstance အချိန်အခါအခြေအနေအရ of its duration အခြေအနေတစ်ခုရဲ့အချိန်အခါအခြေအနေအရ to actively တင့်လျော်စွာဆောင်ရွက်ဖို့ if you don't have the sense စင်ကြင်တုံတရားမရှိဘူးဆိုရင်တော့
you may have to go hungry မင်းတို့ထမင်းငတ်မယ်လို့ပြောခဲ့တယ် not quite comprehending not quite comprehending not quite ဆိုတာ comprehend နားလေသဘောပေါက်တယ် not quite comprehending ဆိုလုံးဝနားမလည်ဘူး what the great teacher meant သူတို့ရဲ့ကြီးမြတ်လာတဲ့ဆရာကြီးဘာကိုဆိုလိုရဲဆိုတာသူတို့ကလုံးဝနားမလည်ဘူး they look at one another တယောက်ကိုတယောက်ကြည့်လိုက်တယ် back ဒါပေမဲ့ suck နဲ့တည်ဘာမှတော့မပြောကြအောင် after paying their respects to their professor သူတို့ရဲ့ပါမောက္ခကို paying their respect အယူအသေးပေးပြီးတဲ့နောက်မှာ support on ခရီးစတင်တယ် on their journey home သူတို့ရဲ့အိမ်ပြန်ခရီးကိုစတင်ခဲ့တယ်အဲဒါဆိုအောက်မှာ not quite idiom နဲ့ comprehend mean man meaning look pay one respects to support journey စရှိသဖြင့် pocket တွေကိုပေးထားပါတယ် okay after traveling a number of days their duration ran out and the pot and the grain given to them by the professor came in very useful indeed after traveling ခရီးထွက်ပြီးတဲ့ for a number of days ရက်အတန်ကြာခရီးထွက်ပြီးတဲ့နောက်မှာ their duration ran out သူတို့ရဲ့ရိက္ခာကြောက်တွေ duration တွေ ran out ပြတ်တောက်သွားတယ် and the pot and the grain own and sand given to them by the professor ပါမောက္ခအဖြစ်သူတို့ကိုပေးထားတဲ့ own and sand ဟာတဲ့ came in very useful indeed အမှန်တကယ်ကိုပဲအသုံးဝင်လာခဲ့ပါပြီတဲ့ traveling for a number of days the pot and the grain came in very useful indeed စရှိတဲ့ pocket တွေအောက်မှာပေးထားတယ်အခါကျတော့ how thoughtful our great teacher is ဆိုပြီးတော့ exclamation mark နဲ့အရန်ကိုသူတို့ကချီးကျူးတာ how thoughtful how ဆို very နဲ့တူတူပဲဒီနေရာမှာတော့ how thoughtful our great teacher is အမြင်မြင်ကြည့်လိုက်တယ်ငါတို့ရဲ့ဆရာပါလား they felt ခံစားခဲ့ရတယ် and ပြီးတော့ got down လုပ်ငန်းစတင်တယ်ဒီနေရာမှာတော့စလုပ်ပြီး to the business လုပ်ငန်းစဉ်ကို of cookie themselves and meal စားစရာတနက်သူတို့ဘာသာချက်ပြုတ်ဖို့လုပ်ငန်းစဉ်ကို got down စတင်ခဲ့ပြီ there was rice and ash pot of 4 of them all right သူတို့၄ယောက်လုံးအတွက်ကတော့ဆန်ကတော့လုံလောက်တယ်တဲ့ all right ကောင်းပြီ there was rice and ash for all 4 of them all right but they will have to do something about the curry ဟင်းအတွက်ကတော့ to do something တခုခုလုပ်ရမှာ they will have to do something သူတို့တခုခုလုပ်ရလိမ့်မယ် how thoughtful our great teacher is they fed and got down to the business of cooking themselves a meal there was rice enough for all 4 of them all right but they will have to do something about the curry thoughtful feeling got down to စရှိတဲ့ pocket တွေအမှာပေးထားပါတယ် business meal announce for all right have to carry how thoughtful our great teacher is ပြီးတော့ now မေးရတဲ့မေးခွန်းလေးတွေလည်းအောက်မှာ question လေးတွေပေးထားတယ် so they drew lots for the different tasks to be carried out in order to get a decent meal dollars for centi မဲခွဲတယ်မဲနိုင်တယ် they drew lots for different tasks ဆိုတော့သူကအမျိုးမျိုးသောတာဝန်တွေကြွယ်ပြားခြားနားနေတဲ့တာဝန်တွေမတူတဲ့တာဝန်တွေအတွက် drew lots for မဲခွဲပြီးတော့ဆုံးဖြတ်တယ် to be carried out ဆောင်ရွက်ဖို့ရန် in order to get ရရှိဖို့ရန် a decent meal ဟလားကောင်းမွန်တဲ့အစားအစာတစ်နက်ရရှိဖို့ရန်အတွက်ဆောင်ရွက်ဖို့ရန်လုပ်ငန်းဆောင်မတူညီတဲ့လုပ်ငန်းဆောင်တာတွေကိုမဲခွဲပြီးတော့မဲနိုင်ခဲ့ကြတယ် okay drew lots မဲနိုင်တာလေးတွေ pocket ကလေးတွေပေးထားတယ် tasks ဒါကြောင့် the method music and dancing was to cook the rice method music and dancing ဂီတနဲ့ကတဲ့လူကတော့ was to cook the rice ထမင်းချက်ရမယ်အဲဆိုအနုပညာသမားကဂီတသမားကထမင်းချက်ရမှာပေါ့ the miracle စေးစရာကတော့ was to buy ဝယ်ရမှာ meat and fish အသားနဲ့ငါ့ကိုသွားဝယ်ရမယ် the astrologer was to gather vegetables and the philosopher was to get some key
astrologer က was together စုဆောင်ရမှာတော့ကောက်ရမှာပေါ့နော် vegetable ခင်းသီးရွက်တွေကိုတော့ကောက်ရမယ် and the philosopher ကျိုးကြောင်းတွေးခေါ်တဲ့ဟာလားလူ philosopher တော့ was to get some key ကပါလေထောပတ်ပဲ with is clarifying better ထောပတ်ကိုပြန်တန့်စင်ထားတာပေါ့ to get the carry in ဟင်းထက်ချက်ဖို့ရန်ထောပတ်ကိုပြန်တန့်စင်ထားတဲ့ ကိုရရှိဖို့ရန်အတွက် philosopher တော့တွားရမယ် and that is set out to do his death စတင်ပြီးတော့ထွက်ခွာတယ် to do his death သူတို့ရဲ့လုပ်ငန်းတာဝန်ကိုလုပ်ဖို့ရန်အတွက်စတင်ထွက်ခွာတယ် okay that the man of music sentence was to cut the rice ဒီအနုပညာသမားထမင်းချက်မယ် the medical was to buy meat and fish ဆေးဆရာက meat and fish ကိုသွားဝယ်မယ် the astrologer was to gather vegetables astrologer နက္ခဗေဒပညာရှင်ကဟင်းသီးရွက်သွားစုဆောင်းမယ် the philosopher was to get some ghee which is clarifying better ghee ကိုရရှိဖို့ရန်အတွက်အတွေးခေါ်ပညာရှင်ကသွားမယ် to get the carry in and that is set out to do his task ဒီမှာ to get the rice to buy meat and fish to gather vegetables to get some ghee စတဲ့ pocket တွေပေးထားတယ်နောက်တစ်ခုက O question တွေကိုလည်းထည့်ပြီးတော့ရေးထားပေးတယ်နော်အဲ့ဒီမှာ the miracle went to the nearest village and there in the bazaar he found various kind of meat and fish he looked around for some time and found that nothing to take him his American knowledge now seemed to win him which meat or fish was indigestible which no nutrient with and seasonable which would cause what does it which would accept the stomach and with the bile till finally he fell without bury any meat or fish okay amma pocket dia go to bazaars various kind look around for some time American knowledge seem to one indigestible nutrients and seasonable cause disease abscess stomach bile till finally leaf leavy စရှိတဲ့ pocket တွေပေးထားတယ်ဒါဆို Gerard ဘာသာပြန်ကြည့်ရအောင် the miracle went to the nearest village ဆေးဆရာကသွားခဲ့တယ် to the nearest village အနီးဆုံးရွာကိုသွားခဲ့တယ် and there in the bazaars အဲ့ရွာကဈေးထဲမှာ he found various kind of meat and fish he found တွေ့တယ် various kind of meat and fish အမျိုးသောအသားတွေငါးတွေမျိုးစုံကိုတွေ့ခဲ့တယ် he looked around သူလက်ပတ်ကြည့်တယ် for some time အချိန်ချို့ဆိုအချိန်တော်ကြာအောင် look around လက်ပတ်ကြည့်ခဲ့တယ် and found that တွေ့ခဲ့ရတယ် nothing suited him သူနဲ့တင့်လျော်တာ nothing ဘာမှမရှိတာကိုတွေ့ခဲ့ရတယ် his American knowledge သူ့ရဲ့စေပညာအသိက now seem to win him အခုသူ့ရဲ့စေပညာအသိက seem to win him seem ပုံပေါ်နေတယ် to win him သတိပေးနေတဲ့ပုံပေါ်နေတယ် which meat or fish ဘယ်သားနဲ့ငါကတော့ was indigestible အစာမကြေလွယ်ဘူးလား which meat or fish was indigestible ဘယ်သားနဲ့ငါတော့အစာကြေမလွယ်ဘူး which not nutrition ဘယ်ဟာတော့အာဟာရမဖြစ်ဘူး which and season တွေပဲဘယ်ဟာတော့ရာသီနဲ့မကိုက်ညီဘူး which would cause what disease ဘယ်ဟာဘာယောဂါကိုဖြစ်စေတတ်တယ် which would affect the stomach one bite ကိုဘယ်ဟာကလား affect ကဝင်နေတာဒီနေရာမှာတော့ one bite ကိုမကောင်းစေတာပေါ့ which the bite ဘယ်ဟာတော့သဲချေကိုပျက်စေတယ် which would affect the stomach and which would affect the bile till finally နောက်ဆုံးမှာတော့ he left သူထွက်ခွာခဲ့တယ် without bury any meat or fish ဘယ်အသားနဲ့ငါးကိုမှမဝယ်ဘဲနဲ့သူကထွက်ခွာခဲ့တယ်တဲ့ okay အဖက်မှာကြတော့သူက O question မေးထားတဲ့ဟာလေးတွေကိုပေးထားပါတယ်အဲဆိုရင်ကျတို့က now paragraph ကိုတွားရအောင် okay paragraph 7 the philosopher Harvard caught the required ghee. Wake he back in a green leaf and retrieved his duck.
require လိုအပ်တာ back ထုတ်ပိုးတာ visible မြင်ရသောမြင်တွေ့နိုင်သော retract ခြေရပြန်ကောက်တာ stuck ခြေလဲနေ retract one stucks လာလန်းအတိုင်းပြန်လာတာ go back equal to go back on the way his son became lost in philosophical speculation he said to him said came from calm mid county cracks and yes lyrics too I think in a way geese came from cows mid and cow mid came from leaf and so the geese and the leaf are related on and on he philosophized quite happily and aware of the key and the leaf in his hand melted gradually and dreamy. Okay, the philosopher, however, the philosopher got the required key. Requires a low at the tobacco yashikebare. Where he backed to a topu lagere in a green leaf. As I out there clean it, topu lagere, luato, tobacco yashilagere, and retrace his steps လာလန်းတိုင်းပြန်လာခဲ့တယ် on the way လမ်းမှာ his son became lost မကြာမီမှာပဲပျောက်ဆုံးသွားတယ် in philosophical speculation ပါရီလဲ philosophical နဲ့ဆိုင်တယ်ဟဲ့လားသူရဲ့အတွေးခေါ်အတွေးစဉ်နန်းထဲမှာတဲ့ပျောက်ဆုံးသွားခဲ့တယ် he said to himself he said to himself သူပြောလိုက်တယ်သူကသူပြောတယ် he topics comes from calm made နွားရဲ့နှုတ်ကနေလာတယ် cow eat grass နွားထင်အမြက်ကိုစားတယ် and yes live too လားသိရတရားလည်းပဲ and then in a way he came from cow made and cow made from leaf and so the key and the leaf are related. On the way, Dilo Nilanebe, he soon became lost in philosophical speculation. On and on, he philosophized quite happily and aware of the key and the leaf in his hand melted gradually and drippy. on and on ဆိုတာထက်ခါတလဲလဲ on and on ထက်ခါတလဲလဲစတိုင်းမရမနာစိတ်၍ philosophize တွေးခေါ်တာ quite တော်တော်လေးလုံးဝလား and away အမှတ်တမဲ့ဖြစ်စီတယ်ကြတော့ on and on he philosophized ထက်တလဲလဲဆင်ញင်သုံးသက်နေတာမြန်မာလိုပြောရင်တော့မောဟများနာပေါ့အတွေးတွေထဲမှာနစ်မျောတာ quite happily ပီတိဖြာနေတယ်တော်ပြောနေတယ် and away of the geese in the leaf in his hand သူ့လက်ထဲကသူ့ရွက်ထဲကနေဟလားဂီးတွေကတဲ့ and aware သတိမပြုတ်မိပဲတဲ့ melty အရေးပြောတယ် gradually တဖြည်းဖြည်း and drippy တစ်စက်စက်ကြာနေတာကိုသတိမပြုတ်မိပဲနဲ့အတွေးထဲမှာမျောပြီးတော့တစ်ခါတွေးနေတယ်တဲ့အဲဆိုရင် the philosopher ပြန်ကြည့်အောင် the philosopher however got the required key where he back in a green leaf and read his stack on the way his son became lost in philosophical speculation. He said to himself, comes from cow meat, cow egret, and yes, live too, I think. And away, he came from cow meat, and cow meat came from leaf. And so the key and the leaf are related. On and on, he philosophized quite happily and aware of the key and the leaf in his hand, made it gradually and drippy. A Ricosia, the philosopher, ဒါပေမဲ့လည်း however ဒါပေမဲ့လည်း got the required key လိုအပ်တဲ့ထောပတ်ကိုရခဲ့ပါတယ် with he back သူထုတ်ပိုးထားတာ in a green leaf အစိမ်းအောင်တရွက်ထဲမှာထုတ်ပိုးထားတဲ့လိုအပ်တဲ့ key ကို philosopher ကရခဲ့တယ် and retract his stack သူကလာလန်းတိုင်းပြန်ခဲ့တယ် on the way လမ်းမှာ his son became lost in philosophical speculation မကြာမီမှာပဲ son မကြာမီမှာပဲ he son သူမကြာမီမှာပဲ became lost နစ်မျောသွားခဲ့တယ် lost ပျောက်ဆုံးသွားတယ်နစ်မျောသွားခဲ့တယ်ဒီနေရာမှာ in philosophical speculation တသနာဆိုင်ရာအတွေးတွေထဲမှာအတွေးခေါ်ပိုင်းဆိုင်ရာလားအတွေးစင်ကြောကြီးထဲမှာပေါ့
Gi so bro the good pure. He said to him said that the pure get a cans for car made. Cans for car make. No nuga lara gisra, no nuga lara. Can't eat cracks. No area kosare. And yes, how be leave too. The video less sare. I think. Hello so and away the new appears so in. Ki can front car made. Tobaga no nuga lara. And car made can front leave. No nuga theory lara. And so the key and the leaf are related. Tobanet theoga. Are related ဆက်နွယ်မှုရှိနေကြတယ် on and on he philosophy ထပ်တလဲလဲစဉ်းကျင်သုံးသပ်ပြီးတဲ့အခါမှာ quite happily တော်ပျော်ပြီးတော့ and aware of the key in the leaf in his hand in his hand သူရဲ့လက်ထဲကနေရှိတဲ့တရွက်ထဲကနေပြီးတော့ multi gradually and drippy တဖြည်းဖြည်းအရေးပြောပြီးတစ်ဆက်ဆက်ကြနေတာကိုသတိမပြုမိပဲနဲ့ဟလာတော်ပျော်ပြီးတော့ထပ်တလဲလဲစဉ်းကျင်သုံးသပ်နေတယ် okay အဲ့ဆိုချက်ဒီ video click လေးကိုparagraph 1 to paragraph 7ထိနားပါမယ်ဒီဗီဒီယိုလေးကိုအဆုံးထိကြည့်ပြတဲ့အတွက်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်အဲဆိုနောက်ဗီဒီယိုကလစ်မှာ paragraph 8 to paragraph 30လေးကိုတင်ပေးပါမယ်အဲဆိုလို့ရှိရင်မေးချင်တဲ့မေးခွန်းလေးတွေ pronoun လေးတွေ vocab ပိုင်းလေးတွေ grammatical usage ပိုင်းလေးတွေရှိရဆိုရင် comment မှာချိန်ပြီးတော့မေးခဲ့လို့ရပါတယ်